I siat i veite na na ki-en un la, khat le khat kilen ni, na kihopih ni ei, ka muh ngei khempeuh la ka hoih kisa pen ing na kici vo. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hang. Tuni hiah i mai-ah i program bawlna sungah pulakna, vuankhanna cih ki-atin i kipulak tangtang a, tua pen a thupi mahmah tawhtang ahi ve. Bang ai ta? Tawhtang. Tawhtang nei leteh kong na kiuh a kul dia. Bang hang? Yeah. Kuaten kong kiuh ei a? Nang hong thei lo na hi cia, kiuh na hi. Mi hon ding ut na hi cia. Tawhtang nei leteh kiuh kul lo. Kha gam sungah vai tampi tak Jesu in ei a ding hong koihsak. A diakdiakin Jesu in i sep beh ding khat beek koih nawn lo. Na khempeuh hong thalawhsak ta. Tua teng khempeuh en i sanggam Kawlte pau kawm pak leng i tuphaw ding bek om lai. I lahkhiat ding bek maw. Tua ahih manin ah bang hang tawhtang ci ka hiam cih leh, hih kipulakkhiatna pen leitung in zong kipulakna nei den ahi ve. Gentehna in စိတ်ပညာရှင်te bangin ah khaici i tuh leh i tuh bang, i tuh zah ki-at a, i tuh nam ki-at hi cih bek amau zong tel uh ahih ciangin khai tuhna a ngaihsun uh ahih takteh amau negative kammal zang ngei ngiat lo. Bang zang ngei lo? Negative a kici zang ngei lo. Hong pau a na at kik ding ahih tak ciangin a at nop lohte amau pau lo. Lai Siangtho khat simsak o. Siapa in ah maw, Gamlak Vakna 14 neu 28na. Tua ahih tak ciang amau bang ci hiam cih leh, a deihte uh, a nei le a utte bek uh, tuate bek amau pau. Tua pen thu um lo mite nangawn in ah hih cuicawhna pen amau limtaka zang uh ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Ok. Hiah siapa simsak ni leh. 14, 28. Amaute tungah hih bangin ngen in, Topa in, keimah in a nungta ka hih mah bangin ka zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Ei, tua pen kua i kampau ahi a? Pasian in kuate tungah, a mite tungah ka zakna na gen bangbang kong sepsak ding hi ci. Tua ahih tak ciangin Pasian pen vuankhanna kammal aman limtakah a ngai den ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Hih pen limtakah zang ding. Pasian in na tungah bang sepsak le ut, tua pen nang bang ama zak dia bang gen, tua tawh kisai. Tua hi ciang na level pen tuma lai-a na paupau teng ahi ve. Tuma lai-a na paupau teng tun tua level a tung. Tua ni-a na pau teng pen zing ciang tung leuleu ding. Tua hi ciang, thu um lo mite na pulak a vuankhan uh ciangin a hih nading vua pulak. Bang ai ta? A hih nading a pulak. Eite leuleu pen i hihna pulak. A kibang hia? Kibang lo. Eite pen i hihna pulak te. Tua ciang maizum nang om bel lo. Kei nungak mel hoih mahmah khat ka hi ci a na hihna na pulak ding pen maizum huai lo. Na zum le hoih lo hi lel ding na. Ka nung hong zui sin vua, Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi hi. I vekin khat, nih, thum. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh Keima neihsa khut bengin a kipsak ziahziah ni. Topa'n hopih ciat ta hen. Tuni a hong pai mi siangtho khempeuh in ah na hihna pulak tangtang ni. Jesu Khazih hanga nang Pasian ta suak. Jesu Khazih zawnkhalna hanga nang a gualzo suak khin. Jesu zawnna tawh nang hau khin. Korin nihna lian 8 neu 9-na, Topa Jesu in ah hau mahmah napi-in note na hauh theih nading uh aman zawnna thuak hi ci. Jesu zawng khin ahih leh nang na hauh kul. Aman peisat ta. Tua ahih leh na hihna bang nang a hau. Tua ahih leh na hihna na pulak kul. Na khanlawh sim thu, na pusuah sim mihaupa tho hi. Mihaupa pai hi. Tua bangah na kigen kul leh pen na hihna pulak ngam lo cih pen. Na kianga te hopih aw, a pau thei lo na hih kei buang leh limtak kisin in ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua khit takteh, Efesa a lian 5 neu 18-na ah, Kawl lai sungah luncu si tattaw sapi igu siang yui ci. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နှင့် ပြည့်ဝလော့ ci ve. Hih sanah bang siang ding hiam cih leh tua a luncuna pen a siang ding hi lo. I siang ding pen sapit tui siang ding. Hih tengah naute na i mangngilh loh ding thu khat pen, bang hanga lenggah tui nial inla Kha Siangtho tawh kidim in ci hiam cih leh, amah hih sanah ama i nasep kibang ahi ve. Gentehna in ah lenggah tui tam dawn lecin kham ding na hi ve. Bang ahi ta? Kham ding. Kham i cihte na sungah dim cihna. Na sungah lenggah tui hong dim leh kham ding na hi ve. Kham cih khiatna pen aman nang hong influence ding. Aman nang luanmu ding ahi ve. Tua ahih manin zukhamte na en leuteh, khatna ah zukhamte pen a mindset kikhel lian ahi ve. Cikmah un a nui ngei vetvet lo, zu hong kham nak la ci pah mawk ahi. Cikmah un a lungdamna a ngah ngei lo pen mi lungdam banga om hiuhiau mawk ahi. A mindset kikhel. Bangin khel? Zu in khel ahi. A nihna ah a gamtat kikhel ahi. Action kikhel. Action kikhel. Hilh kul vet lo zong sin kul lo. A sungah a dim naknak leh tua bang lam khawng te. Kei zu kham lo kei a ci mawk ahi. A action kikhel. A thumna thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, amau guak paupau thei mawk ahi. Zukham thei lo hia? Amah guak lampi laizangah koih aw. Dattai laizangah koih lel aw. Khuavak dong pau, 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 pau lel. Sawl kul lo. Sawl kul lo. Tua pen kua i tha hiam cih leh, lenggah i tha hi ve. Lenggah tui in nang hong kilamdangsak thei ahih leh, Kha Siangtho tawh kidim lecin limtak a kilamdang ding na hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ei Lai Siangtho sungah bel, Kha Siangtho tawh kidim unla ci. Late a tuamtuam a kipan genkhiatna tawh sa un ci. Ina Manglai sungah bel Psalm, Salan late, hymn, hymn i cihte tua, bang ai ta, i la bupite maw. Tua takte, spiritual songs ci, kha late. Gen un ci, ei Lai Siangtho sim leuteh. Sa un ci lo, gen un ci. La pen sak ding, a yang Lai Siangtho gen hang sawl. Tua pen bang a deih hiam cih leh, late sunga om a nikte na kampau hi sak ding a ci ahi ve. A Manglai sungah, King James Version bangah sim leng, speaking to yourself ci ahi ve. Nang le nang kiho in ci. Kha tawh na kidim tak cianga zukhamte kuamah a kiang om kei ta leh amah le amah a kihoho, a kihoho. Tua mah banga Kha Siangtho in ah nang hong luan mu cianga nang bang khang ding na hiam cih leh nang le nang kiho thei ding na hi ve. Tua pen a thupi mahmah hi ve. Bangci kiho ding na hia? Kei pen maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Kua kul a tua pen? Na kianga te hopih o, kei pau nading nang kisam kei teh ci o. Topa'n hopih ciat ta hen, nang guak pau thei ding. Gentehna in Lai Siangtho sungah a thangah huai mahmah le na lamdang tampi tak a mu toto mite pen amau guak a pau theite hi. Tuni pen mi tawh kitam ho lua. Tua hi ciang i note cun khempeuh pen bang hiam cih leh mi hihna in hong luan muai hi. Tua bang hi lo ding. Pasian tawh kiho thei ding, tuate nang guak kiho thei ding, nang le nang kiho thei ding. Gentehna in ah sianu kiang huhna ngen leng ahi ve. Late 118 a neu 17na. Sianu, nong huh zo dia? Na tawl lo dia? Sianu hong simsak pak ni, na na ngai vo. Hihte amau guak a pau. A neu 17. Hiah siapa in ah Late 103, tua pen bang version a tua pen? ZIV maw? Aw hi hia. Kuan ZIV pua? Ok, phamawh lo. Kawl lai pua om hia? Ok, sianu simsak ni le na ngai vo le. Kei ka si kei ding a, ka nungta ding hi. Topa sepnate ka gengen ding hi. Hei, tua kammal pen mi tawh a kiho nai lo. Amah zato kilak. Tulai pau in ngaihsun le, tulai condition ten le, zato a kilah le ama i check pen, ama tungah siavuanten a muh pen a sih nading za ah 99.9. Nuntak nading khat zong om nawn lo hi ci. Tua ciangah siavuanpa in ah na duhduh ne ta mai o. Nang a ding lampi om nawn kei ci ahi ve. Tua ciang a kiangate in ah a si mattan en in ah kap ngeingai uh ahi ve. Tua ciangah Pasian mipa pen amah a kiho ahi ve. A siavuanpa tawh kiho ding hi leh a siavuanpa sung pan a negative bekbek luang ta. A kiangate kiang pan lah thu hoih thupha luang lo. Kap cih pen vui hi ta hi ciangah ama dinga lampi om lo. Tua ciang amah le amah kiho ahi ve. Kei! Na kiangate hopih o, tua zong khanlawhna khat hi ciang. Ia, kei ka si kei dinga, bang ci ai ta? Ka nungta ding hi. Ka nungta ding hi. En vo. Amah guak kiho ahi. Ka si kei dinga ka nungta ding hi. Pasian i hoihnate gengen ning a cih leh i pa lungdam luaih tak cianga si mattan khempeuh suksiatsak. Amen. Datman zaihna khempeuh suksiatsak. Thakhat thu a hingsak ziau ahi. Na khempeuh Pasian khut sung om zaw ahi ve. Nang Pasian zak dinga bang thu gen? Nang Pasian zak dinga bang thu gen? Aman na a sep theih nading lampi bang sial? Tua pen i nuntakna sung a thupi. Ei pen khuahun hanga kinungta hi lo. I pa hang bek a kinungta. Halleluiah. Tua man Late 103na bang na na sim teh, ka kha aw, Topa phat in. Ka sunga om khempeuh aw, Topa phat in ci lel ei. Kuamah tawh kiho lo, amah le amah kiho. Ka sunga om khempeuh aw ci ta, a sunga bang teng om ding? I sungah kha om ding. Tua khit takteh pumpi a dingah i sung lamah bang om? A bigilpi om, a gilzang om. Ka sunga om khempeuh a cih ciang a tom thei pen a at hi na. Tua pen definition and meaning hih suk lehang. Ka sam aw Topa phat in, ka mit aw Topa phat in, ka gilpi ka gilzang aw Topa phat in, ka zel aw Topa phat in, ka tuam aw Topa phat in, ka sin aw Topa phat in, ka kal aw Topa phat in, ka sinkha aw Topa phat in a ci hi. Kuamah tawh kiho hi lo, amah kiho. Tua ahih manin a kal Topa phatsak ahih ciangin a kal nat khuan om lo. Halleluiah. A thaguite Topa phatsak ahih ciang a thagui nat khuan om lo. Tuate koi pan la ding, siavuante'n pia thei lo. Nang na phawkthok kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni tak a hong pai mi siangthote tawh na hon theih ding thu ve. Kum 12 siluangna numeinu, Topa Jesu i puanmongte a lon taksa dam pai ci. Dam lian. Amah dam ta. Na nawn lo. A si kang ta. A kang bek hi lo. Guh keu a bang gimgem pen a lawn lian a, a kang bek hi lo, thakhat a thau ziau hi ci. Hoih kei, hoih piaupuau kei maw kei ve. Tua leh Topa Jesu in bang ci a, kua na hi vua kei hong lawng, kua na hi vua kei hong lawng, kua na hi vua ci pan maw kei. Amah dam ta. Hih tengah a lawng pen zongzong lai. Ngaihsun sin uh. Jesu in a dam nadingin khensat ta maw, khensat nai lo? Topa Jesu in a khensat ta hia? Khensat nai lo pi a, numeinu bang ci ta? Tua level na tun ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ei pen khuahun en a a tai ding hi lo. A cini khawng en en a tai ding lo. Ui, ui, ui. O tua media te na tua ci ei. Pai vo, ei zong tua bangin thu ngen ni ei. No, no, no. Media te nungdelh a thu ngen ding pawl hi lo ei pen. Nang nungdelh a media ten thu gen ding hi zaw. Zion Church te in a tua ci mawk ahih teh tua piang ding ahih tak ciang ci amau tangko ding, no nung a tangko ding. Pasian kha gam sung na nuntak leh taksa gam i hat mahmahna mai-ah nang tung ding. Tu laitak pen IT kheng ta, AI hun hi ta. Nang manlang luai ta. AI hun hi ta. Tuna mihing, hih mihing khuak le AI sette i khuak kizom ta maw kai. Tun zom ta. Kizom ta i cia nang pen na tutna tu lel ding. America na company ah nang sem ding. Hih teng pana sem lel ding. Na ngaihsutna tawh. Tun kong gen pen nang tel zo lo. Tua hong bawl kik ding vanleng, helicopter cih khong, motor cih khongte pen steering tawh kihekhek nawn lo ding. Ngaihsutna tawh kihek ding ta. Nangmah helicopter hawl le te bang cih ding. Kei le maw na cih lian a nuai tung ta. Tua hi ciang ngaihsutna kem thei lo ta ding, a buaihuai mahmah challenge pi hi ta. Tua hi mana Late, Paunak 23 neu 7na na ngaihsut bang piang ding hi. Tua keyword te pen tun tawhtanga kizangzang ta hi. Thu um mite. Tua hi ciang a piang sasa khawng teng tu buai di peuhmah lo ei pen. Ciltui kai liang a zan ni a thupiang a gengente tawh hun tam zang lo ding. Sawltak lian 12na, Peter Herod in man in ah khuavak ciang a thahlup ding a decree ciah. That ding. Ci lian, decree ciah ta. Zingsang khuavak ciang si ding cih Peter in thei ta. Hi lo hia? Tua hi ciang a, a suahtak ding deih lo ahih ciang a, galkap 16 cingsak ahi ve. Tua takte a pumpi khut le khe teng sikhau tawh khih. Kongvang li ah tawh, amah khan tawh kap zihziah. Tua tak ciang zan ciang a vantungmi tuaksuk. Peter kiang a tun leh vantungmi, Peter kiang tun ciang Peter pen ihmu, cih ta ihmu ci maw. Nak sia damdam kei. Tawmvei ngaihsun sin uh naute. Zing ciang na sih ding thei leh teh na ihmu dia? Na ihmu thei dia? Mi khat in, "Hello, Nu Niang, Niang Bawi aw. Hoi. Tuzan hong mangsiat kei veng aw, bang ci na?" ci leh na cikbul tho kei in ah. Nang pen tua ni bu an ne na lo. A bang kisai a tua? Mi mangsia le nang kisai lo pi. Tua hi leh zing ciang na sih ding thei lecin na ihmu ngam diam? Na ihmu thei bek ding hiam? Ihmu thei ngei lo ding hi ve. Ahi hang Peter pen bangzah leitung zo hiam cih leh ihmu hithiat. Vantungmi in a khel pan a beng in ah, Kawplik ze kei ta le lawmpan tho vet lo ci mawk. Phawk vet lo. Tua zah a leitung zo mawk uh hi. Bang hang hiam cih leh taksa gamah amau om lo. Kha gam sung pana taksa gam thu amau nawk uh ahi ve. Kha gam sung, kha nepe ah amau a lut man uh ahi ve. Tua hi kei le bel hanciam gawp a taksa vai tawh zo zo lo. Kha nepe ah amau kikhin phei zia. Tua ciangah vantungmi in ah, tho o, tho o sia Peter ci. Tua ciang Peter kizai na bang a, tho o, pusuak o. Peter tho. Hong ding to ziau in a khut a, a khe a, a kikilh sikkau khempeuh kikhia ziau. Tawh a kihong hi lo ahi maw? A kikilh ngei a kikilh. Amah kilh thei lo. Tawh ziau. Pusuak in ah, kongvang khat hong tun takteh tawh kihong lo. Kongmai hong tun ciang kong kihong ziau. A pusuak khit teh kong kikhak leuleu. Tua bang lian a kongkhak li pen, aw tua kihong, aw tua kikhak. Tua thong innpi a kongkhak teng amah nusia ziau. Tu laitaka hih tenga Sunway Pyramid khawnga, Velocity khawnga, auto kongkhakte pen tua a zat pat uh hanga Peter in tuma kum 2000 lai-a a zat sa ahi ve. Amen. Tu laitaka auto kongkhakte a bawlte i a pusalawnte nangawn tua lai-a piang nai lo. Tua hileh bangzah a Peter-te, Pasian mite advance. Mate lian 17, naute neh duh tak ciang Topa Jesu nungzui 12te mual tungah kahpih hi ci. Mual nuai in tun tak ciang a kua teng khawl. Topa Jesu kahto suak a cia thum in zui suak, Peter, James, John in zui suak. Mual tung tun takteh Topa Jesu pen mual nuai Jesu tawh kibang nawn lo ci. Mel kilamdang maw? A puan kang kei. Topa Jesu tang kei. Tua laitaka a va paisa Moses le Elijah thakhat hong kilang. I Topa tawh kihoho. Tua teng a kiho laitak vua van kong kihong lian. Vantung pana mei hong kaisuk. Pasian thu gen leuleu. Hih pa ka lung hong damsak, ka it ka tapa hi, a thu mang un ci leuleu. Nungzuite in ah, tua thum teng in ah, a mu thum teng in ah, lungdam lua ahih ciangah a nuai-ah a lawmte kiang, mi kua om hi ven maw a nuai-ah, kuate kiang gen nuam lua, a gen ding kal ngak lah lua. Tua le hong tuahsuk ding uh ciangah ci ve, Lai Siangtho sung hong tuahsuk ding uh teh Topa Jesu in, tuni-a na muh na zakte uh sihna pan ka thawhkik masiah kuama tung gen kei un ci mawk hi. Tua hileh tua ni a kipanin Jesu pen kum 2 khit takteh si-a a thokik pan ding hileh, tuni-a nungzui thumte a muh a theih a zak teng nungzui kuate in kum bangzah teh thei pan ding? Kum 2 ciang thei pan. Lawmten tuni in ne ta, amau kum 2 teh ne kha pan ding. Ciam hak ve. Na kianga te o pio, lawm nang zong zekai ken ci o. Tua hileh nungzuite nangawn a level a kibang uh hia? Kha gamah kibang lo ahi ve. Tua ahih manin mi siangthote in ah Jesu a zui cinten nungzui thumte bangin na ngaihsutna, na sunglam mi tawh Pasian ah nakpi taka na kiphungvuh ding uh thupi mahmah. Kha gamah na ciah tangtang ding uh thupi. Amen. Tua mualtung pen Topa Jesu in kha gam tuah ziau ahi ve. A omna uh pen mual, a hianga kha gam sung tuah ahih cianga kha gam sung lutpih ahi ve. Kha gam sung lutpih ahih cianga a paisa mi siangthote thakhat a om thei uh ahi ve. A zenzen in kha gam ahihna pen koi ah kitel ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah, ka laisai Topa aw, hih teng pen om nang, khawl nangin hoih hi, hoih na sak leh nang a ding inn khat, Moses a ding inn khat, Elijah a ding inn khat lam ni, ci ahi ve. Hi lo hia? Tua tengah a om nuam kua hi ta? Tua teng nuam a sa kua hia? Peter, hi lo hia? Peter in nuamsa. Tua tengah inn nei le inn a nei nuam kua hia? Peter mah. Ahi zong a lamnop inn sungah ama inn ding a pai hia? Pai lo. Kua inn ding? Jesu in, Moses, Elijah. A om nuampa in ah ama inn ding pai lo ahi. A zenzen taksa gam hi peuhmah leh, hih teng pen mun nuam hi, hih tengah inn nei leng hoih ding hi, kei a ding khat ci pah ding. Tunin Pasian thupha na sim ciang zong Pasian masak man ngei lo, ei a ding kimasak den ahi ve. Taksa gam a nungta leh. Bang hang? Lunghimawh den na hih ciang. Sawm ah khat na khen ma a, na leiba ding teng tuat phot. Cing nawn lo pi ka sawm ah khat ci mawk. Taksa gam a nungta na hih mawk takin bangci kivak zaw ding? Kha gam sung a nungta lehteh a masa pen Topa a ding. Tua bang a nungta ding. Amen. Amen. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah khuahun khanglo mahmah ta ahih ciang a, thu-um mite in ah Pasian mai i zuat ciang Topa le nang kikal ah connection pen thupi mahmah ngaihsun ding. Amen. Topa'n hopih ciat ta hen. Gentehna in ah Lai Siangtho khat simkhawm pak ni maw, hiah siapa'n simsak hen aw. Deitana thuhilhsia. Thuhilhsia mah ci hia, thuhilhna ci zaw hia? I mu hiam? A neu 5 ci bang kei, a lian 5 hi e. A lian pai masa lo pi, a neu in zui ci bang lo dian maw. A lian 5, a neu 1na. Na mu hia sia? A lian 5 neu 1na, damdam in hong simsak o hia, i tate, i innkuanpihte zak ding maw. Biakinn i pai ciang a, kha gam sung na lut theih nading hong gen kei ve. Biakinn ah na pai ciangin limtakin kingaihsun in, a man le a man lo a khen thei lo mi, mihaite biakpiakna tawh a kibang biakna sangin thungai dingin biakinn a paina hoihzaw hi. Hei, biakinn ah na pai ciang limtakin kingaihsun in ci. Kawl lai sungah pen te i ci do go sau mah lawh ci. Biakinn na tun naknak le na ngaihsut ding le na kep ding nam nih om hi ci. Khatna ah na khe, na lungsim. Bang hiam cih leh biakinn pai dinga khentat a pai na piangin, biakinn pan pusuah hun nai lo a, hong pusuahpih den kei khat a om ahi ve. Tua pen na lungsim ahi. Kem in ci. A nihna ah, a tu dinga pai napi in hong tusak lo, ngithak thei ciang kikhensak den, na khe limtak kem in ci. Bang hiam cih leh i pumpi le i lungsim pen kikhen baih mahmah hi ve, nai mahmah om hi lo hia? A nai mahmah a kikhen baih mahmah hi. Hih tengah nang na om hanga, na pumpi om hang, na lungsim a om loh hun tam lua hi. Tua banga biakinn na pai leh mihaite biakna tawh kibang hi ci. Dena i simna sungah i tel thei dia. Ko den in ah, hua lam pana, Marudi pana hong pai. Hih tengah kong paisuak ding uh pen ka taxi hawlpa un ah ko hong pua a, a pai pen nuamsa lua ahih ciangin, biakinn a nai mahmah hi ve, ko hih tengah a kan vingveng a pai kei uh a hotel maw. A tung baih lo ni ci maw. Ko ka tuan limlim nuam a sa lua. Tua ciang gamla pek ang paipih. Hotel dong. Siapa in ah hong kileh kei kul. Tua leh kong den siapa tawh hong pai in ah, siapa'n mawtaw hawl in hong pai phei kei ve. Hua tengah i pial pheina ah ko zong lah i hun lap ding ut, siapa zong amah khangno, Ngaihsutna that khat ahih ciangin U-turn pana viu sa. Tua le hua lamate zong, amau zong ka ngaihsutsut teh a kikhawm nuam mah hinteh. Tang mi thum kiten maw. Viu sa. Tua le ko nung lian hong pai pen, ina ko a U-turn lian pen aman hih ci tang pai suak ahih ciangin ka mai lian bua hua tenga thumte le tuate pasaisa kitat lian. Hei, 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 a pialna lian a. Tun palikte om lai ding. Ko tuate a ngakta dih leng hiai lap lo dih ka te cia kong tai man hi. Tun tua kong gen pen na lungsim khempeuh hua teng pai mang khin ai. Tua bang ai. Nang hian na om hang a. Na ngaihsutna pen kongkhak zong hong vet lo, lut tai phei mawk nei. Tua ahih ciangin Pasian mai i tun takteh a man a man lo khen lo a, a hih ding bangin na tun theih kei leh mihai biakna tawh kibang. Tua ahih takteh thu nihna ah tun Pasian mai i zat ciang ci ve, a man le a man lo khen thei lo a mihai biakna bang ken ci. Tua Topa mai i tun ciangin i mangngilh lo ding khat pen tun Pasian bangza vei bia ta en. Tua sungah ei mahmah kian ding. Biakna na pai ciang kingaihsun ding ci. Gentehna in ah khut lap hunin khut na lam thei hiam? Ma. Pasian na phatphatna, na sak la le na music sungah nang zong muih liau a Topa i miammau daw sungah Pasian lungkim dongin ah nang na tung thei hiam? A tomin gen ni ci leng, khut lap hunin nang khut na lam thei hiam? Khukdin hunin na khukdin thei hiam? Kah hunin na kap thei hiam? Minta mite bek hi lo a kap ding pen. Pasian tawh i kizop ciangin a hun hun a Kha Siangtho in ah Pasian mai hong tunpih dan kibang lo ahi ve. Tua hun hunte ah i tat ding dan pen nakpi taka thupi ahi ve. Biakpiakna i quality pen bang tawh kiteh hiam cih leh vanzat cing tawh kiteh lo in ah Pasian lungkim maw lungkim lo tua tawh kiteh. Tua ahih ciangin hih tengah a man le a man lo khen thei lo a mihai na bat loh nang cih ciangin biakpiakna i pai naknak leh i nusiatsa vai peuhmah nusia ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i maipha sungah nang pen kipap ding, kidiah ding. A zenzenin khut lap hun khawng na theih mel kei leh ci ahi ve. Mate, min khut lam zihziah nang pen hi ci zehzah mawk leh teh. Hong en pawlkhatte a dingah zong hai vai mai. Ei kiangah, ko kiangah, mun dang pan hong kikhawm, pinsim kikhawm ding. Nupa khat in bang teci pang hiam cih leh, ka lei sei. Hua tengah a laizangah ka tut leh Pasian worship te, sianute in makai worship kibawl ciangin amau khut beng diang kei, tua takte den tak kap kei. A ko pen lah amau khut beng ciangin khut beng ding ci lah amau man ta ci. Ca, ka pha zo mahmah kei uh ci. A kim le pam en a ko pen pil kei ci ei. Shocking thei. Tua in ah a ngaihsutna nakpi taka homework khat na ngahsak dan ahi. Aw, biakinn pai cih mawk. Kei a bang ngaihsun den ka hi buan ci-a nakpi takin thu ka lungngai uh ci. Tua kipan Pasian mai a tun naknak uh leh a kiangah a good morning dingah a pai khat a pai zong gayu ka saih nawn kei uh ci. Zaza lungsim Topa piak ciang tua sungah ka lut thei uh ci ahi ve. Tua i tak ciangin tuna amau hun hun a i tat ding dan i theih kei leh ci, bang ci ding na hiam cih leh, a man le a man lo khen thei lo a mihai biaknate tawh a kibang biakna sangin thungaih ding a biakinn pai hoih zaw ci ciangin, tuate a i tat theih kei leh bang lawh ding hiam cih leh thu ngai vet ding hi ci. Bang hih vet ding? Thu ngai vet ding. Bang ci ngaih ding? Thu kigente ngai ding. Ngai bek lo ding, a mang ding a om pah ding. Ken den an worship sung ahih leh worship makaite na khut lam ung ci leh lam pah sia ding. Nang a dang en leteh a hun lap lo den na hih cianga worship makaite en le la ding hi ci a. Khut beng ci leh beng pah sia ding. Bawk a ci leh bawk suk pah ding. Ai kam dana om ci leh om suk pah ding. Tua bangin thu ngai lecin ci a. Nang tua sungah tang thei ding ci. Topan hopih ciat ta hi. Tua hi teh kha gam sungah pen nungzuite in ah taksa gam tawh breakthrough zo lo. Tu laitakah auto kongkhakte tuma kum 2000 lai bang hang amau zo kha gam sungah lut thei. Topan hong hopih ciat ta hi. Halleluiah. Tua ahih manin zing tawh, zan tawh, sun tawh nang kihoho ding, nang le nang kiho ding. Mate, hong zui sin vua le, Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Ia, zingsang na thawh lian leh limlak mai-ah pai. Hei, Pasian maipha ngahpa. Melhoihpa. I sanggam Mizote, ei Zomite lakah zong i sanggam Mizote advance mahmah. A hang tampite lakah amah a mindset mahmah uh e. Amah a zawng dia kingaihsun thei bek lo. A paunak uh bang om hiam cih leh, Mizo gamah tuilipi nih om a, ci zen ei. Khat pen Burma gamah om hi, ci maw. A Burma gamah om pen amau gam hi lopi. A hiang a laisinna vuah, Mizo gamah tuilipi nih om a, khat pen Burma gamah om, ci zen ei. Amau gamah om lo pen nangawn amau a la uh a. Tua hi ciang i sanggamte na lai a sim ciang na na etsak leute, Mizo ka ni, ka mel a tha. A tha lutuk. Ci pah mawk uh ei. Mehol bang vemvam ta le zong ka mel a tha mah ci mawk a ciang. Tua mindset in ah amaute limtaka khamuangsak ahi. Tua ahih manin tuni nang Jesu Khazih hanga na kiho ngaungau theih ding thupi hi ci. Tuni in ah mimal khat sim i nuntak ding zan hong hawmpak suak ing. Topan hopih ciat ta hen. Isaiah 43 neu 19na Lai Siangtho hong sim ning. Tu-in a thakna khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlak lampi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Gamlakah a cihte lampi om lo. Lampi a om lohna gampalakah lampi ka bawl ding a, tui a om lohna sehnel gamah gunpi ka luangsak ding hi. Tua pen cik ciang pan ding ka hiam cih leh tun na mu ding uh hi ci. Halleluiah. Tua man tuni tak hun tom khat i ngaihsutna i gawmtuah nadingin ah lampi ahi lo lampi. Ci sin vua. Khat vei lai. Hong zui vo, Pasian in kei a dingin lampi ahi lo lampi hong bawlsak den hi. Halleluiah. Lampi ahi lo lampi. Nisim lampi ahi lo lampi ci den ding. Leitung mite tel lampi khat om. Pasian nang a dia gel lampi khat om. Tua manin Pasian ei a dinga a bawl ciang lampi ahi lo lampi khat bawl ahih cianga leitung in ah ei peuhmah pen hong tel zo lo. Ei peuhmah kuan man, Mikang pau in gen ni ci leng, betuma khat man loh mei a tawl po ko. Eite peuhmah kuan man hong tel zo lo. Herod in ah Peter thong sungah om hi ei a cih laitakah lawmpa crusade bawl ta, a pualam tung ta, crusade bawl ta. Nianghuai ning ah dekbu khat a om ei hong kici lian leh nang mawtaw sungah tuang ta. Halleluiah. Tuang khuasam an nek ding nei kei a cih leh nang pen mi a teng a tengah a hawm hi ta. Nang kuan man hong khat man zo lo. Bang hang? Jesu hanga. Halleluiah. Halleluiah. Kuama i humcip thei hi lo. Pasian in amah a it eite a dinga lampi ahi lo lampi bawl den hi. Gupkhiatna thu nangawn ah zong na level hong san tektek tak ciang Jesu lo guang kici thei ve. Tunung Kawl ah i sanggam laipiante khat si in ah, nusia i cianga meltheihte va pai in ah, a siapa hong thu hilh ci. Hong ceuh cianga nupite in tha ngah lua i ciang ka lai sai. Siapa thu hilh siam lua ci. Ui, maw nuam siang e, tua va thu hilh siam om. Gen sin vua le. Zangkong tun nadingin a Kawlpi panin lampi li tawh kitung thei hi. Vanleng, meileng, tembaw, mawtaw tawh kitung thei hi. I zat, i tot a kibat loh hang, i tun nang kibang lel hi. Tapidawte zong vantung tung ding hi. Kawlte zong, Buddhistte zong tung ding hi. Ei Laipiante zong tung ding hi hang, i lampi tot kibang lo hi bek a, i tun nang kibang hi ci. Tha ngah lua. Aw, tuate pen a kikhel nai lote kici. Niangtui lim mahmah na tel takteh niangtui khempeuh na duh lai dia? Na tel tak ciang hi bek. Niangtui lim mahmah a kizuakna sai na theih ni a kipan sai khempeuh na banban lai dia? Bang nawn lo. Na hun pam mai sa ding na. Tua hi cianga Yangkong pana, Kawlpi pana Yangkong pai nang lampi li. Tua pen khua khat le khua khat level ah nungta leng ahi ding mah tawh kibang ahi ve. Tua khua khat le khua khat kizopna, gam khat le gam khat kizom dingin na level khangsak sin aw le. Kawlgam panin America pai ding mawtaw kingah lai a? No. Meileng? No, no. Tembaw? Vanleng? Vanleng ngah lai, nai 20 le nai 3 leng ding. Tembaw ngah lai, kha 6 pai ding. Lam nih bek om lai. Khua khat i leh lam bangzah om? Lam li. Gam khat le gam khat i leh kizop nang lam nih bek om. Tuna leitung khat le leitung khat kizom ding. Kawl hi lo. Hih leitung panin khapi tung pai ding hi leng tembaw? No, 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 no. Vanleng? Ngah nawn. Tua hi leh meileng, mawtaw cih khawng ngaihsut vet om. Leitung khat le leitung khat na zop nading pen lampi om nawn lo. Om nawn lo. Tua hi cianga khua khat le gam khat a kizangte in hong tun nawn lo i takteh bang kihi? A tuam vilvel khat a lampi kibawl ahi ve. Tua pen rocket ahi ve. Rocket na tuan nop kei leh pai kha lo ding hi ziam. Tung lo ding hi lel. A rocket in la nang hong mai et lo ding a. Tua hi leh leitung khat le leitung khat pai nading nangawn pen special taka lampi bawl kul ahi leh tuna taksa gam pan kha gam pai ding ahi leh rocket tawh ngah nawn lo. Lampi khat bek om, tua pen Jesu bek. Tua mah bang i nisim nuntakna ah zong Jesu pen lam ahi lo, lampi hong bawlsak den pai bek. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah Late 107 tang 7na, amau tenna ding khuapi a tun matengun amah in lampi manah amaute a paipih hi. Topan hong paipih nopna, nang hong koih nopna, na destiny na tun dong Pasian in ama lampi tawnin hong paipih hi ci. Nang lampi hi lo, i vengte lampi hi lo, khuamutheite i khat manchet lampi hi lo. Nang a dia Topan destiny nei. Tua na destiny na tun nang pen Topan ama lampi tawna hong paipih hi ci. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Mi kim in a dinga Topan destiny hong bawlsak ahi. Tel thei? Wow. Lai Siangtho nih simkhawm ni maw? Ya, Sia Nu khat simsak pak hen la. Jeremiah lian 1 a neu 4, 5. Hih tengah siapa in a Daniel a lian 10, a neu 20 simsak o. Ya, siapa simsak masa ni na ngai vo naute. Nang pen na destiny ding Pasian in a vaihawmsa hi ve. Destiny i cih takte nang hih nadingte Topa in a gel khit ahi ve. Tua a gel, nang hih nading a gelte pen bangzah a thupi a hiam cih leh, Korin masa lian 2 neu 9na ah, Pasian in a it a tate adingin kuaman a muh ngei loh, kuaman a zak ngei loh, piang thei dinga zong a ki-um lo na hoih pente Topan a it a tate adinga gelkholhsak khin hi ci. Nang zong Pasian it hing na cih nak leh nang adinga Topan bangteng gel khin ta? Nang ngaihsut ngam lohte gel ta. Kei cia pipi nei zo kei ning, tung zo kei ning na cihte Topan gel khin ta. Halleluiah. Zomi a i pian pen eite lei-a ama i gel lei-a. Tua hi leh nang maban ding Pasian in gel khin cih pen tel le te hoih ei. Tua hi cianga lungkiat nemnum khawng kul vel. Nang leitungah Topan hong sawl lai-a mi bang lo ding hong sawl vel lo. Nang pen leitungah Pasian hoihna a lak ding hong sawl ei. Sim dih o leh hoihtak na ngai vo. Amah in, bang hanga na kiangah hong pai ka hi hiam cih na thei hiam? Thuman laibu sungah a kigelh thute a lak dinga a hong pai ka hi hi. Ei, tawmvei cilik, tawmvei cilik, sia na ding lai uh, na tawl luai a. Ok, na ngai vo. Daniel kiangah vantungmi hong pai. Vantungmi in, Daniel aw, na kiangah kong paina a hang na thei hiam? Vantung Pasian i divine plan te aman laibu sungah limtaka gelh hi ci, tua teng nang kiangah hong gen ding hong pai hing ci hi ve. Tua hi leh hih leitunga thupiang ding khempeuh kuan gel? Kuan gel? Pasian in gelkhol hi. Tua Pasian i gelkholhsa teng a piang pan ding ahih cianga tuate Topan a gen dinga vantungmi sawl hi. Ang noi ang sim lai uh. Tu-in ciah kik in, Persia gama cing vantungmi tawh ka kido ding hi. Tua khit ciangin Greek gam a cing vantungmi a hong kilang ding hi. Michael lo gal kei a hong huh ding kuamah om kei hi. En vo, en vo. Tuna kei ka pai dinga Persia a cing vantungmi tawh va kido ning ci hi ve. Tua laitaka leitung bup pen Persia Emperor in a uk ahi ve. En tangthu i sim cianga Persia kumpipa pil lua, Persia gam khang lua cia tamai i simsim hanga a taktak pen tua Persia gam thuneihna le vangliatna pia a, amah a control thawl pen van le lei kikala khaninte ahi ve. Hih Lai Siangtho sungah van a Persia gam a cing vanmi a cih tak ciang Pasian kiangah om vanmite hi lo. Lucifer tawh Pasian a hawlkhiat hong kiasuk a kia vantungmite i tel thei hia? Tua hi leh Persia gam tua zah leitung bup a ukzawhna vang pen van le lei kikala om a kia vantungmi a kici ei pau in ah khagilote i thuneihna tawh kuat kei. Thu khat in gen ni ci leng Persia i vangliatna pen a nuai pan ei, a tung pan ei a? A tung pan ei. Tun tua Persia ka do khit takteh Greek vantungmi kilang ding ci ei ve. Persia i cih pen tu laitak a dinga Iran te ahi ve. Babylon i cih pen Iraq te ahi ve. Tua ahih mana Greek vantungmi kilang ding a cih mah banga Persia hong kiat lian takteh, Greek te hong kilangin Alexander the Great in a leitung kum 10 uk ahi ve, leitung bup. Kei tunung Europe ah ka va pai lai, amah a kipahtawina, amah memory i kibawlna teng zong va en kei. En tamai sini ve, Alexander the Great a galhan dan, a hat dan, a pil dan, a phiat dan, a phiat thu nian manlan dan i cih khempeuh pen ama tungah en i sina a taktak amah a tua cisak pen kua tengate. Tua leh tu laitak i gam nangawn ahi cih pen kha gam sung pana kilen ahi ve. Tua kha gam susia zo lopi a bang hi ta kikhel dih. Na tuahkhak vai khempeuh pen nepe khat sung pan hong kicontrol hi bek ahi. Tua hi cianga mi khat in nang hong gensiat le zong a mi tawh kitawng lo ding. A mi hi lo. Persia kumpipa a control pen kua hi a? Kha gilo hi lo hi a? Bang tawh kibang hiam cih leh a kha gilo in a zat pen Persia kumpi ahi. Ciangkang khat tawh nang hong kisat dingin a ciangkang tawh kitawngtawng le teh a lem hia? A ciangin nang sat a, a mi nong sat a, a mi ahi ve nang sat. Nang a ciangkang tawh kitawngtawng le teh cikten a puai phit zo ding. Tua ahih manin vai khempeuh pen kha gam sung pan a kipan ahi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin na do ding pen na kiangah thei lo. Amau a zangte. Tua ahih leh kong gen nopna pen Pasian kiangah om laibu sungah thute no kiang kong gen hi cih ciangin leitungah thupiang ding khempeuh pen koi pan a kicontrol? Kha gam pan kicontrol. Tua ahih leh tuni nang le na masuan ding khempeuh nangawn Pasian i plan sungah om ahi ve. Amen. Na destiny dingte zong Pasian plan sungah om ahi ve. Tua leh na vai taktak pen Pasian sungah om ahi ve. Na vai na tel nop leh company ah om lo. UN ah zong om lo. Pa kiangah om. Ama kiang na pai kul ahi. Amen. Sianu simsak ni. Jeremiah a lian 1 a neu 4. Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teelkhia khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian in Jeremiah hopih. Na nu gil sungah nang kong guan ma-in ah minam khempeuhte kamsang dingin kong seh khin ta hi. Tua leh Jeremiah le ama i hihna koi piang masa zaw? Jeremiah le a destiny koi piang masa zaw? A destiny piang masa zaw ahih ciangin nang le na hih nading koi piang masa zaw? Nang le na destiny ding koi piang masa zaw? Tua ahih leh nang lungkham nang a om hia? Om lo. Tu zingsang khua phawk a na khanlawh lailak leh Topa in na destiny ding koih khin cin ahi. Halleluiah. Ya, hih zah in kho un kilum letlet le kei bang suak ding. No. Nang hong khel pen kho un ahi lopi. Moses a suah lian leh gawl mek dinga Marcelo-pi Pharaoh in tho ahi ve. Bang hanga kithat nuam, amau sungah Pasian destiny tampi om ahi ve. Piancil, Paikhiatna, Gamlak Vakna, Siampi Laibu, Thuhilhkikna cih khempeuh Moses sungah kisel hi. Tua teng susia nuam amah. Nang sungah zong Pasian i destiny te om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni a hong pai mi siangthote na masuan ding khempeuh mi khut sungah om lo, nang leitung hong sawl i Pa khut sungah om. Pasian in, den a i sim Lai Siangtho sungah, note kong puak nopna khuapi ah keima lampi tawnin kong paipih ding ci. Ama lampi tawn hong paipih ding. Mi lampi hi lo. Nang lampi zong hi lo. Nang lampi hong tonpih leh nang muh leh na vengte muh kibang lel ding ve. Tua ahih manin ama lampi tawn hong paipih ding hi ta. Late 105-na ah Topa Pasian in Joseph a kici sila khat amaute mai-ah a sawl hi ci. Amaute mai-ah Joseph sawl. Bang lampi tawnin? Sila lampi tawnin. Amah sila dia kisawl hi lo, kumpi dia kisawl. Tu laitakah na tot pen sila lampi kha ding. Ahi hanga nang pen sila ding hi lo, kumpi ding a paikhol ding. Halleluiah. Ei lampi lo, Pasian lampi hong kitotpih ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Na vai pen Pasian mi saisak lo, amah bekin sai. Tua ahih manin Topa sung bekah nang kidiah ding, kipak ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Pasian in lam a bawl cianga mi lampi hi lo, ama lampi. Tua ahih leh mihing lampang panin lam ahi lo hi pah. Lam ahi lo, lampi Topa'n bawlsak ding. Isaiah 55 neu 9-na ah, kei paizia le no paizia kibang lo ci. Leitung sang vantung a san zawk mah bang, no ngaihsutna sang kei ngaihsutna sang zaw ci. Ama ngaihsutna sang zaw sungah nang tunpih ding ahih ciang kuaman na ma khaktan thei lo. Khuahun in zong susia thei lo. Halleluiah. Na kiangah te hopih o, kitomtom Satan gim lel ni teng susia zo kei ni ta ci o. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Lampi ahi lo lampi i Pa in ah zang den hi. Israel mite dangtak in ah San Tuipi a kan khit uh ciang gamsuang tung uh a, tui om lohna mun tung ta ahih manin dangtak lua mahmah uh hi. Tua leh Moses kiangah awng kei uh hi. Moses in ah, ciknawng khawng i muh ciangin tui tawh kinai zaw deuh ding hi ve hang, tu nei tengah a ciknawng ding om lo a, lei khempeuh pen suang bang lenglang mawk a, amau zong a lungkham hi. I Pa kiangah a gen leh Topa in ah, kithawi vua leh tui hong pia ning ei ci ziau. Mi khempeuh dingsak timten hi. Moses aw, tua na mai-a suang sak mahmah na mu hia ci, mu mah. Tua suang na ciang tawh dawt o. Tui luang in ci o ci. Tui luang in a cih leh suang sak mahmah sung pan tui luang ahi ve. Tua suang sung pan a tui pen bangzah a cim ding a, bangzah a siang ding a, buannawi tui sang siang zaw lo ding maw? Mite khuak ah tuate om lo pi. Ciknawng lak pan hi leh lem thei. Hih teng a cian lai. Ahi a suang sak mahmah sung pan a suang a tui pai cih bang om kei e. A iang Pasian in nang a ding ahih nak leh lam om kei ta leh lampi hong bawlsak ding. Halleluiah. Kei tunung Delhi ah crusade sianu tawh ka bawl uh in ah, hong ciah uh ciang a 747 mawtaw ci vanleng golpite kituang maw? Vanleng tanute in ah na phone khempeuh uh khak vo, pi 3000na pan a kileng ding hi. Vanleng connection nawngkaisak ciang na phone teuh power off un ci, kei ka phone power off. Pi 3000 a tun tak ciang a kho nong nuam ta, vanleng tanute in a nong hawm hawm hawm. Ka mai gual thumna hong tun uh tak ciang a phone ging ahi ve, vanleng sungah. Phone ging lian, kei zong sianu hopih ka laisai. Hih khawng ah zong ei lamdan a thumang lo hon khat om ahi ve maw? Ka cih leh tua phone pen a ging bek hi nawn lo, ling ziahziah, vibration tat gawp in ah, a pong koih mawk hi a ka cih a, kei ka kun phei leh tua phone pen kei a na hi. Hia, ka i va a kikoih pen ka kun ciang a kimat maw? Zek kei. Ka phone ka et leh ka phone lut mawk hi ve. Kei zong phone len samsam, vanleng tanu teng tung dih tai cia nuai ah, "Hello," ka ci leh, "Sia nong thei hia?" "Thei mah ing ei, pasal khat hi cia hi," ci. "Ka min na thei hia?" ci, "Na min kidawk lo pi." Na crusade sung kei hong pai nuam lua, sia aw, pai nuam lua, ni khat sagih vei bang khensat ahi zong a, zo zo lo, ka company uh ka kipat tung uh ahih ciang a na khen kei manage bawl hi in ah. Ca no na man vua ko man nai lo hi den in ah. Ahi zong tuni in kong dot leh siate ciahta Aizawl ah, ciahta hong ci uh hi, tuni koi a tung ding na hiam ci, kei zong colhna hotel ah 103 ah ci. Tua leh mi khat in sawl ning ci-in ah phone khe ziau. A phone a khiat leh ka phone pen power off sa suak mawk ahi. Kei zong tua bang tuak ngei lo hi, cia lamdang sa lua. Sianu kiangah, pi 30,000 a phone line om lo hi. Tua zong thukhat lai. A phone power ki off lo hi leh zong thukhat lai ci. Pi 30,000 i si, power ki off si. A iang a lawmten tuate awlmawh lo. 30,000 khawng amau simsim lo ngel ding. Power off le off lo khawng amau ding piahtana lo hi le kilawm. Tua hi ciang a ka lunghimawh khat uh pen a kua cih la thei lo. Ken ka zin tunna uh le ka khan nambat nangawn uh gen ta lai ka hih ciang a. Tua le aman mi khat in sawl ning ei ci lailai. A tua pen a nong taih ding maw? Ahih kei leh hong good morning ding maw? Kithei lo ahih ciang a koi, koi, koi. Ka kam zong pal lua. I pa tungah vai teng ap pak ni ci ka nupa vua kilen in a thu ngen. Aizawl ka tun uh ciang a kong kikiu. Kei zong mamlu pan a ka et leh a pil mel lo mahmah, tal kok kiukeu khan pai, hap pen khat teng in a ka et et leh gitloh tuak het lo ahih ciang a kei zong kong ka hon leh, "Reverend Pau Lian Mung i ni em?" ci. "Ka ni tho." Tua le check khat hong pia hi ve. Check letmat khat hong pia. Tua sungah teng 100 le teng 50 sum hong puak zen ahi. Kei zong khat sawm le khu deng, khu sia ya thong tong teng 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 khu. Thum vei ka sim kal amah na ciah kik ta maw. Lungdam zong ci man lo. Ka et kik le a dek bek mu lai ka hih cianga, cih loh sang ci ka lawm e. A tun tuate lah koi pan hong pai a kua hi mawk cih lah kithei lo. Ko nupa in sum teng 100 le teng 50 tho hi ciat hi. Zang lel maw. Na kianga te hopih o, a lampi zong kul kei, i khut sungah sum tun ding thupi lel ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ka phone pen iPhone ahih cianga, iPhone company te kiang puak leng bang ci ding? Hih na phone uh pen power a ki-off sa, pil 30,000 panin lut hi ci mawk leng lawmte thaltuk ding ve. Tua bang ding amah bawl hi lo ciang. Tua hi leh lampi om kei ta leh Pasian in nang a dinga lamdang a vaihawm den ka hi pai ve. Na met nang, na khantoh nang hong bawlsak nuam den Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua ahih manin Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh Isaiah lian 30 i sim takteh, Pasian in note hong hehpih nuamin hong ngakngak a ci mawk. Hong hehpih theih ciangin amah kipak ta hi. A taktak nang a kipak ding na hi. Nang kipak thei vet lo. Hi ta leteh amah kipak lai ci zen ahi. Tuni Pau Lian, ka tapa Pau Lian Mung teng 100 le teng 50 puak kha ngei guai. Khut beng vo ci a vantung mite khut bengsak ngeingai. A Pau Lian Mung tua zah la lungdam lo. Bang hang? Pasian in nang hong hehpih nuam lo pa ahi ve. Halleluiah. Na masuan ding, na gualzawh nopsak, aman nang hong gualzawhsak nopna lianzaw ahi ve. Na gelsiamna sang ama gelsiamna lianzaw. Pasian in a septeh lam ahi lo lampi a bawl ding. Amen. Amen. Gamlak Vakna 11 na na et uh takteh Israel mite sa duh a kap uh hi ci. Numei naupang kisim lo mi teng 6 ci leng, numei naupang sim lai le mi teng 30 le something. Mi teng 30 val sa duh a kah ci maw. Malaysia pai ve vua. A tua lai a Malaysia zong om nai lo i ngel ding ve. Sa duh a kap ngeingai a. Tua le Moses, a bang hi mawk hiam, no teng na kah zel uh pen a ci leh, sa duh ci maw. Sa tampi om hi ve, a bang sa duh a ci leh, Kawl lai sung na na sim le ci, a meta ci lai. Kawl lai sung, ei a sung a bel bawngsa ci kei in maw. Kawl lai sung a meta ci tektek kei. Watta bek ci le tu kha. A meta ci ahih cianga, tua le Moses a lungkham lua. Ahi teng i an nek ding pen vana leng vasa khempeuh hong kipia zonga kikham lo ding. Tuipi suang a sa khempeuh hong kilui zonga kikham lo ding. Bang lawh pek mah ding a cih leh, Topa Pasian, bang ahia na lungkham? Na mite sa duh in kap ei ci. Kap nawn kei uh hen, no sang pen ning ei ci ziau. Tua ahih cianga Moses pen baih, Pasian in pen ning ei a cih pen a man, manlangsa lua. A tua nang nong piak dia, koi pan pe ding nei a? Tuipi ngasa khempeuh nong piak hang ko a kua teng in ne ding, a kua teng in ngawl ding. A kap lo teng zong a duh mah e. Ci mawk ahih cianga Topa Pasian, Moses, nang ka khut a tomsa maw? Nang kei sep theih lo omsa maw? Hih leitungpi foundation ka bawl lai nang ka omna. Hih van kumpi ka bawl lai nang thu kong dong hia? A cih leh Moses pen mipil mahmah ahih cianga pau nawn lo hia. Tua zanin Topa Pasian in nisuahna lamah ni khat lam paina, nitumna lam ni khat lam paina, a tuilu lamah, tuitaw lamah ni khat ta lam paina zah a a zai, lei panin pi 3 a sang vamimsa bekbek zan khat thu a Topan tuipi sung pan puak hi ci mawk hi. Gamlak Vakna 11 na sim leu. Tun kong gen nop tua hi ve. Ni khat lam paina, ni khat lam paina i cih pen a tawm pen tai 50 i ding ahi. Ei Zomite pen papi hatte ni khat tai 50 pai sese duai. Tai 50 ci mai o. Hih pan tai 50, hih pan tai 50 ci leng a kigawm bangzah? Tai 100. Tai 50, tai 50 bangzah? Tai 100 pat le pi 3 a sang. Tawm mawk ding maw tua? Israel khempeuh tua tengah kisil le uh zong kisil khom dih ve. Topa'n a tuate zong thu khat ci lai uh. Ka lungsim hong lawng mahmah pen tuipi sung pan vamim puak hi ci Topa. Vamim pen tuipi sungah om ganhing ahi a, mual leilak ah om ahi a. Leilak ganhing pen Topa'n koi pan puak? Tuipi pan puak hi ve. Lam ahi lo, lampi a zang ahi. Tuni nang na khantoh nang lampi mu nawn lo. UN card a piak nop i sikan sungah la nang thawl zo lo. Tua hi ciang nang pen a pai thei lo ding kisa. Kua nong gen? A dan ka omna kibu, a bang kibu. Ka guaktanga om kei cianga Topa Pasian in na guaktanga om teh kua nong ci hiam ci ahi ve. Tuni nang guak pau zel na hi ve. Kei khang thei lo ding ci leteh Kha Siangtho in nang kuan khang thei lo ding hong ci a bawi ci ding ve. Nang khang thei lo ding ci Pasian hi lo pi. Amen. Nang a dingah lam ahi lo lampi a bawl den kei pen hi Topa Pasian ahi. Halleluiah. Halleluiah. Ka pa in ah, Mungno aw, inn khat lam leng hoih in teh ci. Tua hi leh thu ngen in ah, mual tungah antang thu ngen. Tua takteh Topa'n lam kipan in ci ahih cianga, a 2017 kipan dinga vaihawm. Topa'n kipan ci ahih cianga, ko zong innkuan teng tawh singtawng, suangtawng, suang zong a tawng om ahi maw? Suangtawng, ohkhe tawng, tua takteh mi singpaih, nitit kitantan khawng tawm in ah ka innkuan bua upna tawh foundation lak. Foundation lak. Tua takteh ken Mandalay ah engineer te hopih. Ei sau cen e. Ci le amau engineer te pen sum ngah lo dih cia lungdam lua. Ho la ci pai to pah. Kei zong ka lamnop inn pen hi hi cia ka inn lamnop pen lak kai ve. Na lam zo, na lam ngap hiam ci. Hi na lam ngap hiam ci. Lam ngap mah ci. Lam o. Ci kai le. Tua hi le siau i lam ding le ci. I lam ding le ci hia. Hih a nuai-ah foundation pen, ngalian lai maw? Ngalian lai 7.5 a zo dinga tawh kul ci. Tua i tawh khit lian leh nang a beizah i 40% pe ding. Tuate paden pauh nuai a khat vei choh ding, 10% pe ding, paden pauh tua choh ding, 10%, tuate a tungah choh ding, 10%, a mu teng hih ding, 10%. A dang a cian lai 10% pen tawh i ki-ap ciangah ang pe ding. Ci maw? Tua le kipan ning ci. Tua le nang tawh na sem thei kei ni ci kei man. A bangin maw? Tua na cih zatzat pen ken 40% hong pe ding. Te 10% hong pe ding, 10% hong pe ding cih mawk pen. Kei ngaihsut tua bang hi lo ci. Nang ngaihsut koi bang hiam ci. Nang lam ngap na hi ciang nang sum tawh lam. Nang sum tawh lam ding. Tawh nong ap ding takteh ken na lam man sum teng pia kik ding. Kei Pasian na ka sep zawh kum 30 val ta. Sum omsa tawh Topa'n nang semsak ngei lo. Tua hi tak ciangah hih zong na lam ma in ah ken sum khempeuh nang pia khin ta ding. Nang kei hong lehbat ding. Ka cih leh ko tua bang na sem ngei kei ung ci. Tua hi leh lah haksa kei. Cancel kik ni ka cih leh. Ni thum hong ngaihsunsak in ci. Ni nga ngaihsun o. Ciangah man ni thum ni cia phone set. Sia daw. Ma lo bubu da bebe. Suan sa cin de ci. Suan sa. Tua hi leh nang a ding haksa na sak luat leh ken material khempeuh keiman tavuan la ning. Nang liba kha bek tavuan la o ka cih leh tua hi leh kei a ding cian lo ding cih ciang a. Tua hi leh bilami, okay, tua teng ken tavuan la ning. Na khempeuh nang bawl lo ci, aw le ci. Nong kipat ding uh ciangin ah phone set khol lo maw, no Manli pan nong pai ding uh ciang, pai ta nung ci a phone set khol lo ci. A tua pen hong pai ding uh ciang man phone set khol lo in, Kawlpi ka ke tun ciang phone set. Ko hong tung ta ci maw. Nong pai uh ciang phone set in ka ci si. Ko hong tung ta ci. A ka ke nusiat la lem lo. La to in a i huang sunga in amau om nading vaihawmsak in omsak. Nong pai ciangin phone set leteh, tuna kei sik ding, okay, bilami cihte om nai lo. Amah phone set kala ken thu ngen ding. Bilami pen amah sawt kikoih thei lo cia. I zat ding ciang bek i pa kiang pana order ding. Tua le tuna bilami tun dong om vo ci ta. Ma sun ta zan ta lumlum mai. Kei zong thu ngen, antang thu ngen. Pa tuna lawmte nasem ding teng kuan ta ei, cia thu ka ngen. Ni thum ni cianga phone kiset ai ve. Hello. ပြောပါ. Koi pan na ka ci le. Aman ဘယ်မှာချမလဲ ci, ko khe ding ci. Bang ai a ka ci le. Bilami ci. Nang koi pan ci, Manli seyung pan ci. ခင်ဗျား ဖုန်းမှားတယ်. ငါက ကျောင်းထိုင်ဘုန်းကြီးနော်, ဘိလပ်မြေပွဲစား မဟုတ်ဘူး. Ka phone khe kik. Set leuleu. ဘယ်မှာချမလဲ ci. ပြောပြီးပြီလေ, ငါ ကျောင်းထိုင်ဘုန်းကြီး, ဘိလပ်မြေဆိုင် မဟုတ်ဘူး. Khe leuleu. Hong fit leuleu. Hih min na ngai lo maw? Hih phone na ngai lo maw ci. Hih mah e, a ci le. A mun hong gen sia vo ci. Amah heh kei ta. Tua khe lai leng a kitan lian ding tawh kibang. Tua hi le ci na kei zong ka leihsa pia. A zingsang cianga, a zing ciang zingsang teh. Sen a beingte, mawtaw thum hong tung maw kei. Mawtaw khat in ah ip 300 le ip 50 hong pua. Tua teng zat pia zang, zek pia zang. Tam lo mahmah i cianga, a inn bek lam loin i kahguk huang khempeuh suang tum ciang. Tua bilatmite man ding sum pianga zong tu dong kipia lo. Hong sik la om lo. Koi pan bilatmi seyong pan. Hi lel pong ai. Nang zong kipan le a baih lo lel ai. Halleluiah. Lam ahi lo lampi a bawl den pen i Pa hi. Kua dinga? Amah a itte a ding. Topa na khempeuh sem. Tua man tuni nang a dinga Topa in ah letmiauh khat zong nei lo. Tua Topa pen kua? Na Pa hi ve. Tua manin tuni takin ah Pasian in kei a dingin lam ahi lo lampi nei hi ci-a na nuntakna sungah Topa i hih theihna sungah hong khunsak ding lampi tungah a tawn dinga nisim a kigingsa na khanlawh ding thupi hi. Topa in hong hopih ciat ta hen.